Bamachoge bora bukirenkorigeri etebo latest tutaramenda chigosori chiricha gosori gurero nigo etimu ya Gucha Youth neretanga ina igoro imeye zone USA bwate chigosori 19 ebwate chi point 45 nige kubati gune timu ya Small Simba chigosori emerongevere neri mutu negosori yemo ese ebwate chi point 44 ichuni combined yaba namba isato chigosori 19 ebwate chi point 42 Global Connections tolenero aiga ya Brian Chuma yaba namba inye nechi point emerongene na ya gatano Moruga FC yugi channel kire message atabankwani Gucha FC Jefferson na Rayodi Moruga FC yaba namba isano chigosori emerongevere chi point 38 bomachoge yacha namba isano nemokete ya sirili ya former chigosori cha bwangoiga gikeliora atebe igoro ya etime ya bomachoge ngakemo yalinge namba ibere namba isato kurende ya sukire nsikira atebe igoro ya machoge bomachoge ni timu yangomu sana ebwate abachezaji abakomu lakini ligi ya nyanene ngomu mono ligi ya Nyanza regional league ni era ngomu season ye kobwa no ne chige mjiwa ku division 2 timu chirega ga chance pia chi una Rayodi ate abachire top 6 chance chire quality teams ko manage oisa ko manage ko win chi game against the top teams na boko basebe andake gento gya chake ka bera machogo bokomu no konyara ko manage chi timu chire top 5 na chicheka chikabare na kera kin bangire kuirana the winning way. We wish them all the best ibache goroga lito tiringana Chege chiga kwa eve timu ya bomachoge barabu nigo yabwate gosori rero asegeti kirigia getembe primary aigaso bogatagatiba bosongwa somweli oye bomachoge barabu yabage kobwa chigorinye aserige na riesagero ya gosori amone timu ya Kisii Industrial na machipi tugandete kobwati ngoro asegeti giensoko abwase timu ya the Pirates ekogosori ne timu ya Nyanza Township Kwanto kwa nyora ntobe togosanga nainu igoro ya amachibo ikone litukoli ya mambi gati chigosoli chiroberi ime ya Nyanza Regional League asezo ni bata timu cha Nyamira County na Kisii County ntobwate gosoli entangani Moruga FC nebe gosoli ne timu ya Ichuni Combined nyora buna Ichuni Combined nigo ya enda makali ne timu ya Gucha FC weekend yabake gwete gosoli babwate genka na Moruga FC banye tinda nyara ko bagingwe bani ko yanyarite ko bagiye kubwa egosoli yabo ya weekend yaba koba kegweta nkete bali kosoli ne timu ya Nyamira United andake kere gosoli yo Rayodi Moruga FC na Ichuni Combined na kionyero chembole tokyo konyea na ningora bekere obobuyi gusema kwanda makali Moruga fasa Ichuni Combined na so nediga erenga ngusana timu Jones ibere jira top 6 twatei nyara wa compete nanje Global Connection for the interest yetepo tindege timu interest ya kama sababu bono tuliko bwati form ya bono atini bwati form yetepo yeah angwanja ende makali nyasari gwanja nyasari ngwanja juge ojagati gari ruo yajire kumikanero mono na ichinerege kubwa yandigire mono ngwanja onse batu kanyamba agendandi osekera mono bobe mono morugebwe kera bobe mono lakini osekwana tuona ero no turi kwa teri chiu adake birenge byane nibingao aso mupira Moruga nakire ne chitimu chibere bwangoiga kana chite Moruga ali kura egetiba wakiragia kura primary Moruga kerere ngasobo mkuchandere sana lakini yako chandete kitaka na kura ruwa boroli mbabwate quality players bagwaka there is a winger okubakira kumanase is a quality player na bakwa team and once challenge and then kera bali sobo mkotwara bali amashabiki abona mangi na bawo kuogerera mpaka bono ase game ya Moruga na Ichuni ebwate players bakwate experience I think na bakumanage game eyo prediction ya Ichuni win ya 2-1 aina kikwa wasarete na Moruga na chitenka baikera chiteka chiri batari kunyara kuiraneli tukawabe kachigori berase naye Moruga tena akanero first leg edwa chite makali ali kure kitikedikia ora leo moko baleta banderigo mambo yuko byao okay gotobe tukobati machobuli ya soli ya mambi gatia timu ya Moruga FC na Ichuni Combined FC ego soli ende tubate ego soli esegeti ya getembe gatia Kikao FC na Nyamira United timu chionsi njira base form wengi ya sama tukabwango igie timu ya Kikao FC terava form buya na Nyamira United ego soli eyo mobwinaro ju Kikao tari to mete first day
first year the challenge mpaka njina with this year compete but in secondary year I think the players here ba chiete kimwe mama ngolusi bari Mambingo siri bale gosoria inka. ngosiri bare gosiri inka. Jefferson. Nyamira United ni timu ya Gakire Division 2 season ya eta eka tirimboka gocha Regional League. Andake first league form yabo yarengengia. Lakini bono iga matokeo bangire kurikia secondary league ndo chena bakongu bari. Lakini kikao kerere sabo banarite getike kyabo. Kirikia gatembe wate bachengoro wate. Kirikia gatembe bakinarite. Ndo chenga mupiro inabora ende draw ya 1-1 singenjo kikao kero bale sabo na bako challenge sana. Kero taranara wakiregetike andake kere agakomuna kirikia gatembe. Igo Polycarp na Dominic Mageto andake mwanete koigwa chinkwana korwaiga igo antora andake tukolia mambi kikao FC nira nerere chinchira chobo buigose mangana arabe kobaga koba makongwa sense mo ya Riamoni ntwa nere gosoria nkongu sana Riamoni nero etimi ya bete namba 2 korwase Nyamira County League ntunda ya etete erona Muruga FC chikasoimi ya Nyanza Regional League nige timu ya Riamoni FC irabe kugenia timu ya Small Simba etime kurukuru asensemo ya South Mogirango na wikiraboni ga Small Simba nigere namba 2 nimetama savao neri Small Simba tebua kolende nenyarekane abego nyarekana Julia muntu amaete first league tarere sai first year arate lakini sai ba nyari ba kuimuka sengona na bari challenge higongo sa Small Simba ba kwendoro mbanda leti team atifa bajo te ya timu ine ngong temendo amete ya mu ne ngong banyagi mupira mokong litigori kwera Riamoni yarunye sabirano bubui andi mie tonze na nyarekane nimete gwakiri Small Simba ntamanya se kwanyakiri second league first league twachete maro tokanyaita egoria ya masebusa bagacha nyamache second league bagacha ko point chabo twaba urete isato vega scores pia vega na bagatubeke goria ya okay anda ko mupira Gucha na Small Simba ne dapi egia kwenda direction yende yonsi mambi macho akwerende Small Simba kareria Riamoni I think na kegeti kerekia ase regional league ase bitibiri na atarire kegeti kere conditioning ya so wako mupira na geti timu ya Riamoni first half bakange challenge lakini second half tukamanage tukawini mupira kiza chirichia seveita gochigo game ya mambi I think bado Small Simba na veku win Small Simba ni bate timu ngia na ndekara banyo ground yake aba waka tic-tac I think ina baku win mupira against Riamoni mambi rabuna sorry ya Small Simba kiraboni ga timu ya Gucha FC nigeo negwetene point ya yemo igo Small Simba ise kobua na Gucha FC mo ise kobu ausemo endedro magana makongwa sale bono egosori twaganyete mono twaikire bonese egosori twaganyete mono nigo itkoria mambi itwalande edabi ende erabenene sana ase egosori ya Nyanza Regional League na ntutware etimu ya Gucha Youth FC bawata una Gucha nensensi bera besegeti abo genka egeti nyamache abwase abageni barabe global connections korwa semo ya Rigoma na tiato chake na abageni mbuya gwachaka no mogeni bate pa mugeni njo mwenyeji yapone bona egosori ya mambi naki kwa tole training sia weekend maana kiandake wero bereti bosibwe egosori yo na ngokani mwenyeji angaribisha sawa mwe tiboli rio nyare kuyeni ketese Jefferson ono Jefferson umogeni na kiyoko mwana ki wargeni ti komo algeni gose komogeni ritangani Gucha Youth FC tebwati connection yende na group of connection tebwati ne yo ko saba point cheite isa to mambia azegeti kyanya match ritangani kero twagete first ile twachiete Rigoma twakomupire kede ka tete bado kwenye ntora weka goli egente tukakore sub alchisapu bere tukanyara chigoli chabango bange deka ya 90 na 90 plus 2 tukawini mupiro yo yo batu bagite mupiro mokongu sobo and then to expect a challenge mambi lakini na intuntu ebangete njira tu ebangete tonya ko ba manage na upiki point isa to karo mupiro to isa ko wini go tobeka sagi ya so ko ba promoted to division 2 nema tatu abere wiki yebine binge me Supreme Court bono nenga kia bono yo kwegerera right of deep senior council mupiro yo kare mambi kare Gucha versus global connection umbere to karo mukongu sana baje to na chef akwane baje tenga agali
kakachindani ibire deka ya 90 na 92 lakini asa imakosa imambintu kunya irora chiponje chetoba imweti kururi goma kwa tole nyama chegari mapema sana tojinya uchimoki weekend manaere sire my friend ega chef yare gakoragera chumupiro tokwa muarora abara sire update jange mutinyo mugi jana gote bikote ande okwenda away kworoba wasakire kwenena utaraenda away ninge bangete kengote igara gere mapema sana mpiro ni maite tingwanja ile chipon John 6 emo mpiro ingopwa mambi ngone dora sete pase na position ya yuko fight one for position 1 emo mpiro mambi ninge bangete na ninyare kunyari nguita endo na nyare komotei acha atange njinyo chinyingi Jefferson ni maite weekend yabake gweta nkwaba wakwanda makalio gasiri chipoint ibere timaitero enga kentambe sana na abere kinkoranda ke kwa abere kokobu turaba kokobu aso bwangoiga lakini kilikuwa onjore likorwa gosori echo ni combined FC ese gwachete edro ukasiri chipoint ibere nkilikuwa onjore ese team yao tokwenda litikolia mambira kuchibosio team ya itanda ke ntokwatiwa komobwa defense because aseli geni tutwa consider chigoli chinke sana chigoli komenemo na inde defense yaito midfield mbiere to abwate challenge unege bya chunya se finishing so we worked on it on yantore tayari tutaite kumtora chi connection na group mandi igari nyamache batoje point chitu zato Egonta beto kubatio mancho maria yuansi beto kwate bike boikerano yorechi osoli chirabe chigokorekana ase egetego kyanya mache Green Stadium ingorawe omobwigo sena kyasuri irabe kwanda makali nyura nelitkolia mambi gochakera chinsa isano na ibere chamo gaso asegetikeli andake nanya gokodukuru chinsa ya mochirabe wikageti warora chitimu echibere krodo kwanera Gucha UFC na kiere Global Connections na kiere litkolia nkyo na botokoba tokobwate